Bazalwane bathe benyuka senangokucathi lokubeke embavu besisondleleni samangene sonke endlini sibuka izulu qoqa inhloso bekubona nje ngasho ngayo kube sekuphuma isidumbu kube sekuvela izulu wesifazane livele emafini lithi kungani ngiguca ithuba lami lokuphila ngisemncane kanje lithi ngithinte izifiso zami ngone phakathi kwenhlabathi ingasafezekanga ithi madoda naphenduka izilwandle nasiphendula ukudla kwenhlabathi sebonke ngibonke isizwe awuphumelela ngaphandle ubatshela iqiniso ngoba ziphelile iy'mbathi zesizwe izulu sikasenza ngakhona siphuma iy'mbathi zesizwe senza umhlatshelo womcebo ubani okuhlile ukuthi abafana babana hlezi bezincoma bethi vele senza ngakhona uthe lempi ayikapheli nje lisazochitheka igazi labesifazane njengamadoda aphutha ubudoda afaka ubulwane uthe ngabe lisamkhalelake lisehlezi kahle kwelamathongo zikhaleni nina nabantwana benize nibone ukuthi umuntu akusekho nkosi uyaphi kuzolandiba yalapho ube bese thi usekhalela izimbali ezingeke zisakhula zibuka umhlaba uhloko nathi ulapho lomlilo kusendleleni liyeza kube siphakama kube bhala inkonzo ngiyithandaza uthe sesisaba nokucela kuwe nkosi uJesu hleze ngumuntu wesilisa sangamenzela wesifazane phansi wabamkhulu wabamkhulu u-amen lasukuma ibandla lathi sisaba nokuvala amehlo kusangathi koyedwa wethu simthole ngasaphelele kuleka inkondlo yathi ngazalwa ngabikwa ngethiwa igama ngingunkondla.